Manchester United kaw na Solskjaer ngu wa, galoi mung shi a prat hta, sit တစ်ယောက် laika kaw kalang ting nga ai wa, ngai nye, galoi sha a ai ta, ngut mat wa na, minit 10 ram hta sha shi hpe hpang. Rai timung, dai wa gara hku re, minit 10 ram n nga ai aten hta, galoi mung shi a jidui Ferguson hpe yu sai, ni bya wa ai. Ora wa, PK kawa na la gaw, se ning man gaw a kyang su ma. Ga yu da e, lai gara hku re. Solskjaer gaw a sin sin rai sai ya, 10 minit ram sha ga ai, nye gale de nga shi de hku hkam la. Atsa kaw na galang n kasup lu ai, rai timung, a sin sin la law, rai sai nga hte, kalang kalang gaw, 10 minit ram gaw shi hpe hpang dat ai. Kalang kalang gaw 8 minit, kalang kalang 3 minit, kalang kalang gaw 2 minit, 1 minit hkan yu bang ai. Rai timung le, dai shi latsam kaw nga ai hpe, kami man kachyi di n hte, aya ta shi shi, grai la lagat lu ai, tu ye zawn, mata taw nga ai. Grai myit dik ai hte ya ngai na, gale kalang, kalang kalang gaw pyi lawng ai ngut mat wa, shi gade hkyen tim. Ngai grai matsan dum ai dai wa hpe, ngai grau na shi hpe hpa baw rai mat a ta, ngu shaloi, shi hpe grau na shakawn mat ai gaw, Manchester ni hpa, 1999 ning hta, ndai Uropa Champion League ya ndai hkawng naw mai, dai gaw grau hkak dik ai re ai, dai gaw kalap mungkan hta htik re ai ningsuk ai re gaw, re shaloi ndai Manchester United gaw, ya tsun ai, htaw, Bayern Munich gaw Germany a ting kaw na hte final hte sai, kasup sai, minit 90 kasup ngut sai, Manchester United ni dagu 8 sum taw ai. Dai shaloi hti hkai na chying shing ngu ga ai i, dai ahkying hku bai gaw minit 3 sha rai. Dai aten hta Solskjaer hpe bang dat ai. Kaji ji sha naw sawn ai rai ga, shang wa ai hte, ai, yu le hkrit ni rai gaw, shu bang kau dat sai, daraw tai mat sai. Dai gaw ngut ai hte kalang ta bai bawlung hta hpai na, bai hpang na, re re le kaw na bai htawng le, Jinghpaw mying zawn kanoi nga hkra re, sharam gam ngu ai. Ndai wa kalang bai hkawk wa, 2-9 dagu hte dang mat ai le, Manchester. Solskjaer wa, daraw gu tun e, hkra sharam gam wa e, anai gu tun e. Manu mana ndai gaw rai na, ya tsun yu gaw hpa wa rai, ndai razap kaw nga ai ndai Solskjaer wa, jahtum e shi hpa gaw rai. Manchester kaw na hpring mat sai. Shi hpe Manchester kaw na hpa gaw shaga, အကောင်းဆုံး အရန်ဘောလုံးသမားဆု ngut ai hpang shi hpa gaw law, hpang jahtum e shi နည်းပြ bai ai shaloi gara gaw, အရန်ဘောလုံးသမား အသင်း ni a နည်းပြ bai shaga yang, kabu gara htawk la ai, mau hpa re law. Dai majaw ndai wa hpe Manchester kun de sa wa shaloi, gara hku hkap kau ai su, hkawhkam langai mi sa wa zawn, manu mana Manchester bawlung pwi kaw hkap hkalum la nna, ndai zawn re ai myit masa, ndai zawn rai nna Manchester a ntsa, sha-ang ai boss manager ni a ga hpe madat mara nna, bawlung kasup tai wa ai wa re, nga na shi hpe shagrau nna, lemmat tingpa langai mi jaw ai. Mauhpa re law, dai majaw အရန်ဘောလုံးသမား ngu ai, ndai grai ahkyak ai. Dai majaw anhte ya, Myen hku nga e, lat galaw, magam gun nga ai ni nga zawn, dai hpe bai galai kajai wa le, nang hpe sha-ang ai shaloi, nang asin hkin rai na hpe ahkyak. Nang ngai sha n baw tai na mung, ngai hpe ndai ni gaw, galaw sha yu mu, galaw, ndai galaw sha ai ni, ndai gaw ni, ndai gaw Karai Kasang a re, ang ai aten hta dai re, nkau mi gaw bai sha-ang ta hpe, ning dang ai law, ning dang ai law, tsun sai law, ngai gaw n galaw ngut sai law, nanhte sha-ang la ting ngai gaw n sa law. Ni hte male na ram ram ai. Chyum galaw ga she, ngu nde Hkristu a hkumhkrang re nang, tsun sai law, hkum sha-ang ngu sai law, sha-ang da ni ngai gaw n sa ai gaw, dai sha re. Maka ne le, maka ne, manu mana. Shi nang nga nga energy hte maka ne. Anhte buga wa langai mi nga. Ngai ning nan magam wa hku na shaloi rai. Gara hku re ai ta nga yang she, dai gaw e, yu ai, shi gaw tsang shi du ai re. Yang gaw anhte buga kaw gaw ningnan rai jang gaw, aw, ndai wa htup na re. Shi a madu jan mung ram ai, kasha ni mung ya e ni, mala na kaji ai n nga sai, a hpung tau sha gaw sa tang na re nna, shi gaw sa ai. Atsam sha shawng na, nye a shawng na hpu shawng hpu ba hpung tau ni hte na, sa na sa tsun ai, hpa baw tsun ai. mai byin na re ai, mau mu wai ne ngai rau nga e. A kaja wa tsun tik tik n re law, nang gaw mai law, ya anhte buga kaw mung hkungtau n law gaw, nang langai hte htup nga ai, nang gaw machye machyang hku na mung, ndai makam masham hku na mung hkrak nga ai, sa, tapi hte prai ningdang ai. Dai gaw anhte bai wa mi mu, anhte lam she ningdang yang gaw, i, ndai sa tsam ta na, jam jau jang gaw, anhte ni hpe mara shagun na re, kai rai sai, ap nawng daw jau ngu gaw, Karai Kasang a bungli hte rai sai. Yang gaw dai ram wa, ndai ting shi a hkau langai gaw, tan mali lam sha, ndai wa hpe mahtang bai tsam la ga i? Rai sai law, i, chyum laika chye hti hpa re na, anhte hpung magam gun ni hpe madu shadaw lu na, kasang kalang rai jang, rai sai, ya hpang de grau chye ni nga jang, bai hkan, bai tsam la wa ga, kaja wa dai shi hkau wa sa ai, shi gaw atsam sha hkap tsun na, ngai gaw, nanhte chye hte me Jinghpaw laika chye hti chye ga sha re yaw, myen ga ngu gaw ngai gaw n chye ai re. Rai timung, hpa n ra ai, ngai dam di lu ai daram, nanhte tsam la ai ngu gaw, Karai Kasang ngai hpe tsam la ai ngu hku chye na, dai majaw ngai dam di lu ai ram ap nawng na, kai, ap nawng sai gaw, shi mung kaja wa hkam la hte me yin na, shakut dai, shakut dai, shakut dai, n chye ting anhte san shada, rau re na gaw, re shaloi gaw, daw shi hkau dai mi, re gaw, okay. Sa re ngai ram re ni, kai hte byin nga e nga. Rau shi bai myit malai lu wa na, buga ni galoi wa shi hpe hkungtau bai sa tsun, tsun manan la, tai hpung ingchi she chwi hkra re na, shi na ningdang ai wa mala shala makan gale wa na daram, ningdang ai majaw anhte ma n sa mat ai, dai ni du hkra nga, ya asak hku shi ningjan ai sai. Shi grai myit hta hkam sha na, ngai hpe bai sa tsun ai, sara nang ngu ai jan mai gaw, anhte kaw ningnan du ai shaloi, dai hku re ai wa, mala la ningdang gaw, ya gaw, mahkoi mi sara nanhte ni sa wa kun kun mu wa, n sa mat sai le. Dai majaw anhte ndai tsatsa mala shaloi, kabu gara rai ra, kaja wa le, kadai mung prat tup gun lu na lam n nga. Ngai grai chye na ndai hpe ya asak kaba wa makang, dai rai nga. Ya dai na, ya anhte kanu na i dung jan ai hpe san ai, sara ya nang gade ning naw ngu na, anhte gaw da tara 65 ning rai, ya 5 ning naw yu kun e. Re, kabu gara gun na dai gaw, dang ai, n dang ai gaw, nambat lakwa tsatsam da ai, kasup nga. Dai majaw, bawlung kwin kaw shang sai ni mung, n kam kasup ai wa pru, dai rai nga n re. Kasup na matu, bang da ai, dai majaw, buga gaw tsatsam sai wa na gaw, yak tim, hkrak, galaw ga, kai rai sai. Ndai ni gaw ya tsun ai hpa, ayan ai gaw bawlung hte seng ai gaw, kai, dai gaw bawlung kasup ai ngu gaw, majoi shanhte hpe kasup mai ni gaw, parit tat ngu nga, n-gun sa jaw ai, anhte apya atin rai yang, apya, ahkyeng rai yang, ahkyeng. Dai na n-gun jaw ai, re re, tinang a uniform hte hkrak n-gun jaw ai. Ya dai ni anhte kalang kalang, buga hkan nga yang, bawlung kasup ai shaloi hkan, dai hku re, nawk hte nawk n-gun mi alu rai jaw ai, malawng ai hte pa hte, n-gun sa jaw ai. Dai gaw hpa baw re, dai ni anhte kaga ngam nga ai ni, ndai ta lahkawng hkum sa marawn re gaw hpa baw re, anhte alu bang ai, kyu hpyi ya ai re, ndai hpung sha ni, majoi n re lu, bawlung ndai yawk ndai hku, anhte gaw, bawlung ting hte bung ai, anhte a nawku hpung gaw, dai majaw, parit tat ni gaw, alu bang ai hte akyu hpyi ai. Dai majaw, nawku hpung gaw anhte akyu hpyi ya ra ai, akyu n chye hpyi ai, kamsham ai hpung sape langai ma n nga, n kam hpyi ai hte, n chye hpyi ai kadai n nga. Nang ga pyi chye shaga re re, nang awa hpe muk hpyi ai hpa, dai sha re, hpa, rai timung, anhte a hpa re, akyu hpyi ai hpe grai nkau kau pa yin ndai grai amun ting ai le re n rai, dai ram n galu ra ai. Nkau mi, pat kabring tingnyang hta, ning ngai nga nna, lagaw pyi wa, dai ram ndai Karai Kasang hpe shakawp ra ai hte, dai nan, tsun yu gaw, anhte ndai kyu hpyi ai ngu ai gaw, hpung masha ni yawng ndai gaw chye hpyi ai sha e. Lagaw nan e, anhte yawng dai re, chye, dai moi na la langai wa hpa e Karai Kasang e, dai bawn htum gaw ka da hku rai sai. Dai gaw sai sha rai nga, kalang nang hpyi na kashung jang Karai Kasang dai yawng kadai hta mung byin chye ai, anhte hta mung byin ai, kalang kalang lagaw wa ai, dai re. Ya ngai hpau hpe tsun yu sa, hpa mi rai rai, ndai. ndai parit tat ngu ai, grai ahkyak ai, ndai ni anhte akyu hpyi ya ai, alu atan jaw ai. Ndai lahkawng gaw, kamsham ai hpung sape ni hta yawng lu ai chyeju re. Akyu hpyi mai ai le, anhte, bai na nkau mi gaw i, akyu hpyi ai ngu ai hpe, anhte sha hpyi ting n ra nga myit yang myit na n re, parit tat ngu gaw n-gun sa jaw sai kaw na malawn ra, dai gaw n-gun jaw lawm ra, yu lawm ra, dai gaw ndai re, dai rai majaw nawku hpung ngu gaw yawng gyep kap nga, dai majaw langai mi, ya tsun ai, she tan ndai dai i, n byin mat jang mung, grai hte na, dai majaw anhte yawng, ndai kaw tsun da hte maren, kamsham ai ni hkumhkrang langai sha re, ndai grai ahkyak ai, dai majaw nawku hpung hpe ndai hku anhte chye mu mada nna sa wa ga, dai majaw ap nawng ai ngu ai mung Madu Yesu Hkristu e anhte hpe tsang da ai re. Gai, dai rai majaw ndai hpe, ndai ga yan ndai ni hpe bai matut na hti mat wa ga, dai htum ai kaw du hkra i, hpa wa ai sha gai. Hpa up hkawng rai tim, shi a yaw shada ai hte bungli madung nga ai, yu ai hkrai re, ga shadawn, laika hpaji sharin jawng hta bungli ni law law nga tim, shi a bungli madung gaw hpaji lam rai nga ai. Tsi rung mung machyi masha ni hpe hkam ja wa hkra tsi ya na lit nga ai. Tara rung mung tengman ai hku dawdan chye na shi lit re. Nawku hpung mung majoi masha ni hkawng de kanawn mazum ai uhpung sha n re, wenyi hkye na bungli hpe galaw na matu hpaw da ya ai uhpung re. Dai majaw, anhte nawku hpung ni hte hpung masha ni grai ahkyak nga ai re, Madu Yesu matsun hkang da ai hpe hkrak sha galaw na lit lu ai. Hpa up hpung rai timung, up hkawng rai timung, ya dai na de, ya na anhte a du jan, ngai hpe ndai laika ni jaw ai, nang gaw, manu mana re hpe hkrak ai i, ndai Atlantic Two Seat, katsi majan ngu rai nga ai, bai na ndai gara hku shamu shamawn ma, uhpung ndai shanhte a myu shayi zinlum hpung rai nga ai, yaw shada nga, mahkra dai re. Ya ngai ga shadawn tsun ai hte maren nang gaw, laika hpaji jawng hpaw ya ngu gaw, hpa baw a matu, dai ma ni sa sharin da ai, shi a bungli madung gaw, laika chye chyang hkum hpan na hpaji janmau bup la lu na matu, dai shi bungli madung re ai. Dai jawng langai mi hpaw dat ai yang jaw, lu mu ye, wora kahting, poi hpa nga ni e, dai anhte chyawm ga dai rai nga, nga na re, rai timung, ndai jawng a bungli madung, ndai jawng ngu ai uhpung uhpawng a bungli madung gaw, ndai ma ni hpe laika chye hkra, kung kyang wa hkra sharin na shi a lit re. Dai hte maren, tsi rung, grai hkyin na re kata kaw bungli ni, rai timung shi a bungli madung gaw myit tsun ai hte maren, machyi ai masha hkam kaja wa hkra tsi na, lajang na shi a lit re. Dai hte maren, tara rung, tengman ai hku dawdan na grai ahkyak ai. Dai ni anhte ngai brang shawng a lam tsun ai shaloi, tengman ai hku n dawdan hku e lai shanhte. Ya, myit sha sara ma ban seng ja ngai tsun ai, sara ja naw nang brang shawng lawt wa ai lam gaw n tsun kau nga ai le, e ya, akyu myit tsun dan ga. Tengman, tara rung ngu gaw da, tengman ai hku dawdan ra ai re da. Dai shi a bungli re, mara lu wa hpe mara lu ai hte maren, kaja wa jet lu na mara n lu wa hpe shalawt na tara rung a lit re da. Rai timung, hpa baw re, anhte gaw Myen mungdan na tara rung ngu gaw, gumhpraw lu ai wa a tara rung sha re. Majoi tsun ai n re, ndai brang shawng hpe ma ya kachyi mi bai matut ga i? Ya na zawn re, anhte gade galaw timung n dat ya ai. Ngut jang, yung hkying sa sai. Shi hpe bang ga ai. Yung hkying nambat langai ngai hpe shaga ai. Tet te. Anhte maga de tet te 13 galaw da ai. Shanhte ni gaw brang shawng hpe rim adup na ai, dai brang shawng tsun na hku adup abyen la na, ndai shanhte pya da ni a amu, ndai hkyin ai ngu ga ni e, gara hku de na apoi hte galaw da ai. Ngai hpe shawng shaga ai, tara rung gaw, ngai gaw tara rung ngu mung n du yu law, Kalang nung sakse mung n sa hkam yu jang she, tara, ngai na tara kasa mahka wa gaw, sara nang shawng, nampat langai sakse sa hkam u yaw, rang shawng KIA n re na, mai ai, ngai hkrak chye ai, gwi ai. Tara nung gaw du hte she, Chyum laika langai mi jaw, ngai yu yang Chyum laika ai ma, tama chyan sa. Tara agyi wa hte, kai ndai chyum mu ga, nang, ngai hpe san ai, nang, Nat za la, Hkristian la, Buddha la, Muslim la? Oh, chyaw Hkristian ma, da tsun chyan sa, kai. Dai wa she ngai hpe she, ndai Chyum laika lam na she ngai hpe she, dagam shangun ai, myit hta hkrai n pyaw ai, hpa ya ngai, tengman ai hku tsun na matu ngai nang kaw du sa re. Dai majaw, n tengman ai tsun re yang, ndai Chyum laika kaw nna ka da ai hte maren, nye a ntsa kaw e yubak mara du bang a, anhte Hkristan ni hpe n dagam na matu tsun ai, ngai wa n chye majaw, tara nung gaw dai sa maga na rai sai gaw, myit sin kata lun nga sai gaw, a rai tim rai sai, hku hpyi la na, tara agyi wa san sai. Kai, dai kaw na san sai, ndai maga hte na anhte a she ne, nang ga, ngai gaw kalang mi mung hkrum katup n nga yu le e, dai jang gaw tsun shaga sai. Re shaloi gaw, ngai gaw dai anhte a ya tsun ai, ndai galaw sumla ni mung, nanhte n teng n man ai galaw majaw, ndai galaw sai. Bai na, ndai nanhte a Myawaddy rang shawng gaw KIA buji n re ai ngu hpe nanhte re nga ai, ndai gaw n jaw ai shi laika re ai ngu hku na ka na dai ma jaw re lai wa, sumla ni yu ngut dai hpang dai shi laika hpe yu na, ndai maga de na soi cha ngu ai e, up de aya shi gaw, ဒီမြဝတီသတင်းစာဆိုတာ ကချင်ပြည်နယ်ကထုတ်တဲ့သတင်းစာမဟုတ်ဘူးဆိုတာ သိတယ်မဟုတ်လား။ Rai gaw rai nga, ndai Myawaddy gaw htaw Naypyidaw de na htup ai hkyen dap wa na rai nga. Rai wa ndai ni gaw, aw, Jinghpaw mung kaw nna shakru ai shi laika n rai sai re ai majaw, anhte hte n seng ai ngu nna tsun mayu hku, ndai wa tsun nga ngu jang she ngai wa, ဒါဆိုရင် နိုင်ငံတော်ကထုတ်တဲ့သတင်းစာဟာ တရားဝင်ဘူးလို့ ပြောချင်သလား။ Tara agyi wa, hey, မေးတာပဲဖြေလိုက်။ ဟုတ်ကဲ့။ ရှိမှမဖြစ်တဲ့ငါလေ။ အဲ့ကလည်း မြဝတီကိုချက်တဲ့ ကချင်ပြည်နယ်ကလာရှိဖို့တဲ့ကောင်က တိုင်းမှုကျဲလေ ကြည်နိုင်တော့ဘာသာစမ်းတာ။ ဒါကြောင့်လည်းပေါ့ တဲ့ နိုင်ငံတော်အစိုးရကထုတ်တဲ့ ဒီသတင်းစာဟာ တရားမဝင်ဘူးလို့ ပြောချင်သလား။ Dai le tara agyi wa, di nga kaw na ngai mung zing. Dai kaw na san sai, san. Rang shawng lu, ဘယ်အချိန်ကနေ သိတယ်လဲ။ ဟာ ကျွန်တော်တို့ရွာက ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ကျွန်တော်ရဲ့အသင်းသား ကျွန်တော်ရဲ့ဆွေမျိုး အရင်းကို သူကယူတယ်။ ဒါကြောင့် အဲ့ဒီနေ့ကနေ သိတယ်။ Zawn hpa n chyinghkang hku grai hku na nanhte, ngai dai gaw tsun na tsun sai, gade daram, tara, anhte a tara rung ngu ai, tengman ai hpe dawdan ya na wa le, hpa baw rai na n ga ai ngu gaw, ntsa kaw na n rai chyum da ai majaw, yu, gade ram kaya jahpa i? Ndai wa gaw da KIA buji tai na hte htaw, ndai gara maga da wa shanhte tsun, ningkum la maga da, sit jawng kaba hpe woi na shakri taw nga ai. Dai aten hta gaw ndai wa gara kaw wa nga shi. Htaw, ja htu ai kaw shata masum, htaw anhte shi zet na, Lauban U Kyaw Myint ngu nga sai. Dai wa na, ja htu dabang kaw ja wa htu taw nga ai. Dai Lauban wa hpe mung shaga da na, dai shi na hkawng htu ma ni na list anhte yawng lu la da. Dai shata masum na hkawng htu ai shaloi shi wa htu ai gaw, rang shawng, dai shani shagu na aten aten sa i, dai ka da nga ai. Shi hpe nan dai la sa shi na, dai laika buk mung naw nga taw taw, Karai Kasang a chyeju. Ndai Myen ni rang shawng, ndai aten hta, ndai ningkum la maga de sit jawng kaba hte shi kyet nga ai nga shaloi gaw, kaja wa gaw rang shawng gaw, htaw, ja htu maw kaw, dai U Kyaw Myint a ja htu, hkawng htu ma tai nga, dai kaw la sa. Sara ni dai hku tsun yang, ဒီမှာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ rang shawng က အဲ့ဒီအချိန်မှာ အဲ့ဒီဦးကျော်မြင့်ရဲ့ ရွှေကျင်မှာ အလုပ်သမား သေချာသလား၊ သေချာပါတယ်။ ဒီမှာ rang shawng ဆိုတာ သူ ဒီ rang shawng ဟုတ်သလား၊ ဟုတ်ပါတယ်။ အမန် Dai hte December shata shaning nnan, dap kawk buga hpung kaw, hpung up sara hpung shingkawng gaw kaw, Chyum laika sharin la na, Christmas dai kaw lawng, Chyum laika sharin na, January shata kaw kaw, hkalup hkam ai kaw, dai kaw nga ai. Dai aten hta ndai wa gaw, htaw! Manu mana re sara mi de she ndai yit hka pu hkawm ai hku na, shanhte tara sai ta, sara hkum shin bawk nga mung sa na, kalang ta, Ya ndai grang shawng ngu wa, dai hku rai tsun da ai. N re, ndai wa gaw dai aten anhte dap gaw buga hpung kaw wa nga na, Christmas lawm ai, Chyum laika sharin la ai, ngut jang hkalup hkam la, nang gaw mi? Yawng tengman ai hku tsun ai lai. Rai nit, hkap la lu ai lai, grai mau ai, ningdang jahtum myit ra hku di shadu. Ndai brang shawng shi nan ngai galaw ai ngu ai hpe n-gup kaw na rim la lu na matu, nang kaw shakap ai lai. Nang kaw nan shakap bang dat ai. Dai tara agyi wa shawng kaw shang na shaloi, dai majaw tara agyi wa san dat ai. Ha, nang na myi man hkan wa hpa baw byin ai ngai, htaw kaw yung tsun dat sai gaw, ya nang teng ai hku tsun u yaw, anhte tsun dat ai hku sha tsun ra, sengke galau la ai re ngu na tsun u nga, lahkawng ni htan de htawng anyawk da e, n lu mana zingri da ai dai, tara agyi wa, a, ya dai ya pyi ne, nang na ningma grai kaba ai. Dai re ai majaw, ndai ningma hta n-ga, sengke galau ai nga ting, nang ndai hkum hkan ma, ningma kap ai, hpaw, hkrit sai gaw, nang gaw jak shakap dat ya re ai, hkrit sai gaw, rai rai gaw, hkrit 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 na she hpaw ai law, nang gaw prit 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 prit, dai hpa baw re ai. Hpyen la ni shakap dat ya, atan hpan zet re ai, dai shi gaw, dai sara wun wa gaw, gaw jang, tara agyi wa gaw, kalang ta, sumla hkyak nga byet la gaw, dai gaw na, e, dai ni ngai n jan sa. Dai tara agyi wa chu tengman ai hpe rai law. Dai ram, dai sumla hpe mung, anhte jan mai hpawng kaw na tara ru kaw nga ai, dai wa lagu kayat la nang ngai hpe jaw sai gaw, sara ning kake ndai myen ni myit bat ai ngu, nang gaw mu sai gaw, ya du hkra dai ting da, dai hte mung hpawn ka jaw ai rai nga, ndai zawn ni e galaw gaw, hpa gaw, katsun ting, hti a hti kau ndai ni gaw, e, ning rai, dai majaw tengman ai, ngu ai hpe dawdan na tara ru, brang shawng hpe degree jahkrat kau ai lahkawng ni, kaja wa jahkrat kau ai hte, shanglawt hte, ndai U Aung Min ni mying hkyan ye galaw ai hte, hkra hku chya re aten, U Aung Min du ai hte, brang shawng hpe kaja wa shanhte tsun ai hte ngai shaw la hkra di, grai myi man bai la ai hku nanhte mu na re, Facebook kaw U Aung Min wa kayang shu myi man, matsat shabat re myi man wa, nlang ta sa na ning rai, ning rai sa shaw ya, ngai mung yu pyi n kam ai, ndai zawn re n teng n man ai i, ya hpa woi tsun yu ta, dai zawn re myi man ai gaw, dai sha brang shawng lawt wa sai. Lawt ngut ai hpang, kaja wa dai aten hta KBC EC bai rai gaw, gara gara brang shawng hpe nan bai sa nna, sakse sa hkam shangun ai. Shi tsun ai, ngai gaw hpa n chye wa re, KIA nan gaw nau adup ta, buji gaw re, tat jat ji ngu na tsun kau sai. Buji gaw re, tat jat ji gaw re, nga ma na, she, dai gara, gara gaw nang hpa baw re ngu yang, shanglawt training camp mung gaw shi n chye da, rai timung, shi tsun dat ai hpe shanhte wa gaw training camp n rai a mying ka da, shi hpa baw tsun ai re ai n chye da, training camp mung n mu yu, shang mung n shang yu, rai timung dai hku ga, kupai nambat ngu pyi n chye, nambat ngu gaw chye, kupai ngu pyi n chye. Dai loi, A la B la nga jang mung, shawng sharin la ai A ngu nga e shi, A mung pyi hpa, kupai nambat mung shi n chye. E, ning re ai bai rai jang gaw, yu, shawa man gaw, tengman ai hku na tsun sai gaw, kai, dai shaloi ndai tara agyi ngu ga le, anhte a she ne ma hka gaw, tara rung a madang hpe la hkak la hku na tsun ai. Myen ni shanhte hpan sa tsun gwi. N tengman ai, ya tsun ai, ndai wa hpe she dan hte re shaloi, ndai wa gaw U Kyaw Min a ja htu dabang kaw she nga nga ai, ndai hte she dan re nga let, nang gaw hkalup hkam na she nga ai, ma shangai ya aten nga ai, dai aten ni hta mung gara kaw kaman hkawm ai, langai ma shanhte tsoi hkyet din da ai hte, anhte sakse sa hkam ai, langai gade tengman ai hku tsun tim, n lu lu hkra jahkrat kau ai. Dai majaw, tara rung ngu gaw tengman ai hpe dawdan ya na matu lit nga ai, ngu ka da ai. Machyoi n e, brang shawng lawt sai. Ya gaw matsan mayan de na machyi taw nga, jum a, akat adup abyen ai gaw degree htu, magyi hkan ni ra, nhki masen hte nlang na anyawk na, kaboi kau ya, sai gaw mya mya mya, nang maga de. Pyi n machyi mat sai da, shi tsun ai, gade anyawk ting n machyi mat sai da, dai ram re, gade zingri ngu ai, dai zawn re ai zingri sat kau ai, ala taw, anhte a amyu wunpawng sha ni, gade she rai mat sai ngu hpe gaw, dai majaw ngai gaw, tara rung gaw du shaloi, jahtum mi kai ba pyaw hkying de de le, dai shaloi, ahku lu, mama makan nitset ni ma, nyi pan de, i အဲ့ဒီ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ branch မလွတ်မချင်း ကျွန်တော်တို့ ကချင်နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်နဲ့ ကချင်ပြည်သူပြည်သားများ ဆက်လက် ဆန္ဒထုတ်ဖော်သွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Tara agyi wa mau mau rai na, nga. Tsun mayu gaw, tara rung gaw tengman ai hpe dawdan ya na matu re. Ndai hpe tsun mayu, dai majaw, ya brang shawng mung, grai gaw si si ya nga, shi asak ya hte 27 matsat ram naw re, shi hpe rim a dup la ai gaw, 24 ning re gaw, gara hku mung 24 ning hta gaw, du jum gaw n mai tai ai de, n mai byin ai lam ni shanhte galaw tim, ya tsun ai, n teng n man ai, dai majaw, nang kaw ga ga, tara rung gaw tengman ai hpe shadan shadawng ya na matu. Dai hte maren, nawku hpung ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu a, nang kaw, nawku hpung mung, majoi ai masha ni hkawng de kanawn mazum ai uhpung sha n re, wenyi hkye na bungli hpe galaw na matu hpaw da ai uhpung re. Dai majaw, anhte nawku hpung hte hpung masha ni grai ahkyak nga ai, Madu Yesu matsun hkam da ai hpe hkrak sha galaw na myit lu ga ai. Dai majaw, anhte ndai kaw tsun da ai hte maren, shi a ganda hta ganda, anhte hpe ap nawng ai shaloi, shatsam ai shaloi, myit ni apyaw rai na kabu gara ap nawng ga, ngai gaw ndai ap nawng ai lam hpe, galoi ma nye a myit hta, ndai 3 ning 3 tsa sasana ap nawng ai shaloi na mahkrum madup langai mi, nanhte nang kaw ramma ni hpe gaw ngai kalang mi tsun mat sai i? Ndai ap nawng sa ai, Karai Kasang a bungli hpe jawm gun ga ngu gaw, jawm ap nawng ga ngu gaw, hpa gaw re, num langai mi nga ai. Mungkan ntsa ndai num jan na ram akyang yawng ai gaw ngai n mu yu ai. Ngai num law law hte i hku hkau na ndai sasana bungli ni galaw na ra, anhte gaw ap nawng sa wa num langai gaw ladu gaw lai ai. Hpa gaw ap nawng ai re mung n chye ai she sa wa. Ngai mung gaw shi hpe yu na mau ai, anhte nang hpa ga grup wa re. Kadu dai hku tsun ga nga yang, sha na maga nga yang, nambat langai shi re. Mahkawn saga nga yang, n mahkawn ai da. Ha? Nang mahkawn hkawn na n ga, hpa seng ai law da, nye n-gup re da, ngai mahkawn yang hpa, n hkawn yang hpa, nga u. Ya lu, be tiya yu ma, tiya soi n re, nye n ga ma, be, tet, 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 nga ga. Pya tsat pya ga, galoi nlawng. Ka ka i, dai shaloi ningnan, dai anhte a hkrang shala gaw ningnan pru wa ai nga. Lai mat wa sai gaw, lai mat wa, ka ka, n ka ai da. Pya tsat pya ga, n pya ai. Ka ga, n ka ai. Mahkawn hkawn ga, n mahkawn. Hpa gaw sa gaw. Hpa sa gaw nye myit dai da. Hka bai hkawk hkra hkra anhte da. Ngai gaw tsun ai. Ya tsun dan na, jahtum myit gara hku byin mat wa ma sa na ga. Mau di ga yang ngai le. Rai timung hpa gaw re, sha sa nga yang gaw, nambat e, rai timung shi hpe ngai shawan ai langai gaw, shagawp grai kam rawng ai. Ga tawn mare kaw de u jaw dat ai, kai u sat lu ai, u sat kai sapya nai mu ai. Rai timung hpa gaw re, shi dai lu galaw gaw, shi a akwai n lawm yang, galoi n galaw. U ni sat ai hpa gaw re, u sin, u kan, dai mu ai ni, shi shawng yawng shakri bai gaw. Alai, anhte gaw, ya na zawn e, shat rau jawm sha re gaw, anhte, gai na, shalau yu le, kadai masin gai na gaw yu. Ngai gaw, gawng sawng re gaw, yu gaw, te, ahkri, nang shadu gaw, u sin u kan ni n lawm nga le, gara de hkum ma le. Ngai sha kau sai da, hpa baw tsun ya. Galoi mung dai gaw, hpyi ap hpyi. Ga zawn tsawm ting, n tsawm ting, anhte Hkristu a hpyen la ni re uniform hpun ga, uniform hpun na mahkawn ga, ngu shani n hpun ai. Anhte kadai n hpun ai shani shi hpun ai. Ning re ai hte ap nawng let, rau sha jawm galaw ai. Ju langai a chyawt gaw nga zawn nga ai. Anhte buga kaw mung, rau jawm galaw ai, hpyi a hpyi, hpyi a hpyi rai sai gaw, na gaw, dai gaw, majoi anhte gaw, myi man shapyu wa sha rai sai, su tsaw mai sha rai sai, nang kata de gaw, ngai ndai jan hpe tsun ai. Anhte, nanhte ngu gaw, 3 ning 3 tsa nga ai, 3 ning sha re yaw, nang chye tau. Ngut ai hpang, nang mung na a buga de wa, ngai mung nye buga de wa, hkrum yang she hkrum na, bai hkrum ai shaloi mung, na a ap nawng ai gaw, hpa baw ngu na. Chyama na mare u ta, na mare u, yu n sai, rai sai, lahkawng ning, nang hpa ga kaw ngai hte rau. Kyu hpyi nga yang, n hpyi ai. Hpa baw sha galaw ta, htinggaw kawa ne, galoi mung ngai hte sha kam ai ra. Tsa baw sha naw ne bai, nga ai. Shi na sa dai wa dai gaw. Kadai hte ma n kam taw, wora ni ma kadai ma n kam taw ya. Kaning gaw n chye di, gara de n chye sa tsun kau, sara ni mung chye, anhte hpe woi sara ni mung ngai hpe tsun ai, "Ja naw e, gwi me jaw kau u, nang myit galaw u, woi u, woi u," nga. Oh, rai sai, kalang ni mung yu, kyu hpyi sa ai htinggaw, shi gaw, ngai hpe Chyum laika mung n chye, tingnyang up gaw chye galaw ai, nga, mai galaw, tingnyang up hkrai hkrai galaw shi, hpring ni, ya anhte kyu hpyi ga, grai n tam du ni kyu hpyi lam hte law ai ngut sai. Dai kaw na gaw, ngai kyu hpyi rai sai, mungga mung ngai a rai sai. Hpa n galaw shi gaw, dai hte tsun na ngut sai shi.